umay kayo, tagragsak tayo, datayo amin nga umili, intay amin ideri, tiaya ti Diyos sa nasudi, tuyal daw anapili, daytoy ti aldaw, na inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambur ken gitara, agtukar tay agkanta, idanggay tay intay sala, ragragsak tay ken kuana, daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo, umay tayo, tagragsak tayo, nagapo amin iti Ama, ti balay giken piksa, amin nga imbag ken ginawa, salon at biag ken piksa, daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, parikot ken amin na banag, ibatan tay paida, iwaksi tay amin na gura, ta sumangot padaya, daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo. Rugyan tayo dahi ti apanagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat ti panangbigbig tayo, kadagiti parabor, grasya, bendisyon ti Diyos kada tayo, pakakitaan ti kinapakumbaba, agkorno tayo iti saklang na, pagbabawyan tayo dagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo amawagan nga anak na. Iti napakumbaba anakem kuna tayo agkonpesarap iti Diyos aman nakabalin amin ken kada kayumet kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko basol ko unay isu ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayumet kakabsat tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Mga asika Apo, mga asika Apo. Kristo ka siyan na pakawanen akan di mo ipalubos akin ka may
sinaan. Mga asika, mga asika, mga asika po. Mga asika, mga asika, mga asika po. Mga asika apo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. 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 Ket ditoy daga kapya kadagiti tattawa na imbag ti panagnaknakemda ibunan nagdaga itanok da kapagrukbabanda kadaydaya wenda ka. Agyaman kam ken ka, gaputi na indaklan na dayag mo. Diyos na ilagitan ngari, Diyos aman man nakabali namin, ket sika pumi Jesu Kristo, bugbog tong anak. Diyos nga apo kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sika mangika kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami, kaasyan na kami. Sika mangika kadagiti basbasol ti lubong, awatem kadaytoy araraw mi ken sika tutugaw ti makanawan ti Ama. Kaasiyan na kami, kaasiyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Yan tangay siksika, O Jesu Kristo, tinasantuan. Siksika, O Apo, siksika ti kangatuan, ititimpuyog ti Espiritu Santo, ken iti gloria iti Dios Ama
Amen. Gloria iti Dios, iti kangatuan. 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 Kumararag tayo. Man nakabalin ken manangaasi a Dios no awan ta panulong mo saan mi amabalin ti agserbi asipupod no ken ka. Ipaay mo kadi nga agturong kam asireregta ket awan pagbiddotan mi iti pananggunod mi kadagiti inkarkarim. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios isu magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na daw iti libro ni Propeta Malakias. Naindaklanak nga ari, kunati Apo ama nakabalin amin. Kabuteng dak dagiti amin na tao iti amin na pagilian, ket da kayo apapadi, agpaay daytoy abilin kada kayo. Masapul adawat dayawen dak babaen ti aramidyo. No didak ipangag ket diyo ipapuso ti bagak, ilunod kayo. Ilunod ko dagiti amin nga awaten nyo apagbiagyo. Kinapudno na, inlunod kon dagitoy gaputa yaling-aling yo dagiti bilin ko. Ngem da kayo apapadi, simyasi kayo itinalinteg adalan. Adu tinagbasol, gapu iti panursuro yo. Balisen kayo nga rod, ket pagbalinen kayo adakes, iti imatang dagiti Israelita, tapno laisen da kayo. Gapu tadiyo suruten, timpa magbagak, ken saan yu apagpapadaen, ti amin na tao, iti panangisuro yu, iti pagayatak. Saan kadi amay maysa ti amatayo? Saan kadi nga isumetla, a Diyos, tinamarswa kada tayo? Apay nga rod asan tayo atong palen ti karitayo, iti tunggal maysa. Apay alaesen nyo, tinagtulagan ti Diyos, ken dagiti kapunan tayo. Ti sao ti Apo. Ken ka uapo adatal na iti puso. Uapo, saan na panapalangguad tuy puso, saan na natangsit ti panagkitkitak. Diyak tamingen dagiti naindakla na banag, wenno dagiti narikot, adyak matukod. Agtal na ken agulimikak, kas maysa nga ubing iti saklot ni inana, wen addatal na iti puso. O Israel, agtalek ka iti Apo, manipud ita, inggat inggana. Ti may basa na adaw, iti muna surat ni San Pablo kadagiti taga Tesalonica. Nanad kami, idada kami iti denayo. Kas kaanad ti maysa nga ina kadagiti anak na. Gapo iti ayat mi kada kayo. Sidadaan kami amang ipaay kada kayo. Saan laeng at tinaimbag adamag nga gapo iti Diyos. No diket pa iti mismo abiyag mi. Ngamin, napatay kayo unay kada kami. Diyak mang dua-dua kakabsat. Amalagipyo, no kasano ti panagtrabaho, ken panagbandog mi. Aldaw rabii ang nagtrabaho kami. Tapno di ka magbalin, apakadagsenan nyo.
Bayat, ti paningi kasabami kada kayo, iti naimbag adamag ngaggapo iti Diyos. Daytoy pa iti gapuna kanayon ngagyaman kami iti Diyos. Idi impakaamumi kada kayo ti sao ti Diyos. Inawat yo saan akasao ti tao, no diket pudno asao ti Diyos. Ngamin, agtartrabaho ti Diyos kada kayo amamati. Ti sao ti Apo. Ay di pagarin ti Apo, kas maibagay. Kita minto maitetuken ka, Alleluia. Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Kita minto maitetuken ka, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sa kumamit kin. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Kinuna ni Jesus kadagiti tattao agraman dagiti adalan na. Adda kalintegan dagiti mamaestro iti linteg, ken dagiti pariseyo amang ilawlawag ti linteg ni Moises. Isot gapuna atong palen ken suruten nyo amin nga ibagada nga aramiden nyo. No pay kasta deyo toltoladen dagiti aramid da, tadida aramiden dagiti isursuro da. Pabaklayan da dagiti tattao iti nadagsen a karga. Ngem di damet tumulong nga agawit. Amin nga aramid da, aramidan da, tapno makita ida dagiti tattao. Kitain nyo ti kaakaba, tinakaisuratan dagiti paset tinasantuan asurat kadagiti muging ken takyag da. Kitain nyo ti kagayad ti barayuboy dagiti kawesda. Magustuhan da dagiti katanukan a lugar kadagiti piyastaan ken kangrunaan atugaw kadagiti sinagoga da. Magustuhan da ti makablaawan iti publiko ken maawagan iti maestro. Saan kayo apaawagan iti maestro agsipod agkakabsat kayo amin ket may maysa ti maestroyo. Diyo awagan iti ama ti siasino man ditoy daga agsipod ta may maysa ti amayo sa dilangit. Saan kayo met apaawagan iti Pangulo, tati Kristo laeng ti Pangulo yo. Ti kangrunaan kada kayo, masapol nga iso ti adipen yo. Ti si asino man amang itanok iti bagina, maipababanto. Ngen ti si asino man nga agpakumbaba, maitanok to. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Congratulations kadagitay nangabak. Kalangan mga condolence kadagitay na abak. Better luck next time kung natayo met tadi dan tuket ko namet kanya-kanyang oras day takin panawan niya. Katay parbangon. Las 4 sa tatay bimabaak mapan aglulwalo. Kada prayer room di jay, sirok ti jay anti opisina. Agkarkararagak kalpasan ti adoration, agkarkararagak. Anya nga Apo ti sulsul barin di panunot ko, tingtingitingan na, agir irwar ti inspiration ko ma. Pagpampanunot, no anya ti mai sermon, maipapan iti humility, kinapakumbaba. Tati topic na dagiti maibasa tayo tata, kinapakumbaba.
Kinabayaga ko nakadado nga distraction ag trabaho ti kalaban. Na talagang ano daytay ag-focus ka kini Apo Dios nagado nga ited ti kalaban nga mang-distract up no laeng haang ka nga makapokus. Idi kuan madlaw ko aslawan sumrek awam maglaengen. Karigatag ti agpanunot awan latta. Kay di ko ang kunak Apo anya ti kayat mo ayang amin nga ibaga kadagiti tattao. Kasarsaritak ni Apo Jesus ay blessed sacrament. Anya ngamin ayat ti kayat mo nga ibaga kadagiti tattao. Kasla naman imparupa kanyak nga kunana nga apay gamin nga sika. Bayam asyak. Kaslakas di timbagana niya. Apay gamin nga sika apay nga ikarigatam nga aramiden. Bayam asyak. Agpay suman kakabsat niya. Humility nga rudji topic. Napanak nagtugaw di sangwanan ni Apo Jesus, saak agaramid, saak agpanunot, tinunyat isermon ko, haan nga tanga madidayjay. Humility, in submit ko lata kanyanan, in submit ko kumakanyanan, taisunan ti agprobleman, which is, adda apuntos na. Bayam ang isunat ti agtrabaho, bayam nga siyak ko na nakaslakas jeti imbaga na ka. Un ngagpay so kasla naglawag pay di jay panunot ko kasla na ikat pay jirigat ko nga agpampanunot tabay ak nga ni Apo Dios ti agaramid iti dayta na nya ti kayat na nga ibaga kada kayo tatta nga aldaw. Kati topic na kinapakumbaba. Maysa kadagiti karigatan nga aramiden tayo a tao kinapakumbaba. Nagariing kay pay? Ti karigatan, ti may sa karigatan nga aramidan ti tao, agpakumbaba. Humility is one of the most courageous act of a human being. May sa akaturidan nga aramid ti tao, ti kina, ti agpakumbaba. Tanarigat ti agpakumbaba. Narigat ti mangited ti kinapakumbaba. Ngamin adda kinapakumbaba, addadtan ti forgiveness. Kasurot nandi jay, kasla ko man nagriri kayo, nagsubang kayo, nagtinangsit kayo, natatangsit tayo nga rod. No nasaktan ka, no nagpakumbaba ka, sumurot ditan ti pamakawan. Kayam ti mamakawan, narigat ti mamakawan, nalaka ko na tayo, nalaka ti mamakawan, narigrigat pa ila magpakumbabahan. Hindi mo no nagapa kayo, pakawan mo, well, napakawan kan. Nagpakumbaba ka, ay ditam. Maddan tulaal daw mo, napakawan kan nga, maddan tulaal daw mo. Kay tatantod takarasayan ti tugout. Itaan nyo, narigrigat ko na tayo, kaya tayo makawan ngam, di agpakumbaba, iso ti karigatan, may sa akaturidan nga aramid ti agpakumbaba. Apa yang amin? Di jagamin ka pokawam di bagim, pokawam di kinasiasinom, pokawam di igom, no day nga nagbatit nga igo nga, adda kada tayo ngam nakadakdakkel. Pokawam ta dignidad mo, sino nga mintimang patangsit ti tao? Sino timang patangsit? Ang dayay, tika nya naganan tika baliktad tika pakumbaba ketangsit haan? Kasano ti tao nga natangsit? Dahil nangatok kiday na, haan nga kanayo na kasjay. Sungor nyo kung kunak kadagitan nino, ag-drawing kay ti kiday, patatwan nyo, dahil kasla kulaawon, dahil talaga nga kwanta na tartaray. Ti tao nga natangsit, no tilakit kitaan na iti kabsat na, kadagiti kamalina, kinatangsit dayta. Taapay, biro kag ti kamaliyo, ta ibagak nga nadaldalusak, haan? Apay ngagbiro kag ti mistik ti dadduma, ta ibagak nga nalinlinisak. Apay nga biro kag ti pagkapsutan dagiti dadduma, ta ibagak na nangat-ngatoak. Kinatangsit dayta, no haam mo nga maapresyar, ti laing, siglat, talent, sagot ti tunggal kabsat mo, tila makitkitam kamadi, natangsit a puso daytan. Natangsit a puso daytan. Anya ti mang patangsit ti tao, siyempre, adasan ni kwak. Nababa na nga sika, nangangato mo di balay ko.
Di mo pa'y makita, nagbalay ka napinta sa mo inaladan tinangataw, awang makakita, nya logic na nga rod dayjay. Nagmasitas ka nagado, awang pa'y pastor kang baka agtakaw da. Nya nga rod ti logic na dayjay. Na, Facebook la makakitan sani kwa, adal. 2 years ka laang ti kahalis kasyak. Huwag nga rod, nga to adal mo. Nga maayan na tapusom. Nga sani kwa, posisyon. Habon, nyaki din aya. Uri dagiti agtutubok. Apa, lumabanak man nga kagawad. Taapaya, for a title, ngamin dagiti kakadwa ka lumaban da amin, amom ti araramida, basta mo't damot kampen ko mga bot, nagado ka ng arte mo. Everybody wants a position. No mabalbalin da tayo mo't iti community tayo, no mabalbalin at the position tayo amin. Tapno ami jo kwamat. At nga may sama nga amok mga kankansyawak, mga barkadak, apo, tanod nga rod isuna. Nagpingat nga mga kampanya di manok na nga kapitan apaya, barbaring siyak tumati ag chip tanod. Ultimo gayam chip tanod pag innagawan. Kidi mo ti chip tanod kuno day sa bagay adamo siya, adamo dagiti tanod nga ori addaga apa di mo maiturod ti mapan. Nakita ko matanod no day addaga apa ka pandagdip pa tapno ijay dan nga mapakulan. Nga maamot kano daduma adda posisyon. Kayat tay amin, adda posisyon. Tay mampay ka gurgurak nga dengdenggen ka, dagitay paspasurot ko man ni kapitan, wano na di kagawad. Pintom na nga bak di manokdan ka, kasla isuda, siyak tinangi bagbaga ngamin nga, siyak tinangi kampanya, kasla ison ti kapitan. Anya laki din aya. Kadagiti ti mangipatangsit ti tao. Dagiti ti mangipag-agbalin nga na pagpanakkel di puso ti tao. Dagiti ti mangguyod ti tao nga agpangato. Iso nga nunto no kaya mo ngumaton, ala di mo makita ti laing ti dadduman, kunana ti maikadwa nga maibasa. Agtrabaho ti Dios kada kayo amamati kunana. Kaya na nga saon, every individual at the gift, at the sagot ti Espiritu Santo, at the talent tayo nga awan ti dadduma, at the laingan tayo, uray managbasol tayo no pagbabawyan tayo, maikari tayo, basta adda pamati tayo, pagbabawyan tayo, di basol tayo, no bigbigan tayo dayta, no makitam ti laing ti tunggal may sa kinapakumbaba dayta. Ngam na ti pa nagkitkitam ka dagiti amin nga tao kintilubong ka kamali kasi kala mayat. Diyos ka umuna ka, nagtayab ka, ning kadilangit na agururay king kan. Agururay dagiti angheles nga mangpalakpak king ka. Kinatangsit dayta. Awam man la ma-appreciate mo nga nasaya at isabali. Di ba nang ibagbagin, panang ipagurup mo kasi kala nalintag. Allah. Amin tayo, akad da paglaingan na, haan? Amin tayo, akad da mo pagkapsutan na, haan? No talagkit kitat sa baliti, kamaliti sa baliti, sa bagay kunada, nalakate agi papan, no? Aramid ti pagi? Siguro. Baka di makit-kita mo, kabsat mo ka, agrip-reflect lang niya di nagyan taunag mo. Apaya nga no, at makakita ka ti baro nga bag ka, masasair ka. Nangalaan na nga ta. Api ngagsaksakit na ka mo no, baro tabag na. Siguro no si kati adda baro abag na, iso nga agin uuya ka. Kung kanam tap no makita da di bagmaw, para mag. Iso nga no, apay nga makakita ka agsaksakit ginakam mo, kaya na nga sa undad to'y unag dayjay. Siguro no si kati addaan para magkahan. Kita nagbibidyo okay data agpa-birthday da jay. Diyak amuno niya da pag-birthday sa pusan sa. Awan mapa-birthday ma ayat mo lang nga bumalis ka mata, mairirita ka, hamag ka nga jira, hamag ka nga di jay ngiwat ti video okay di pa ka iririta jiragsak da, di mat? Apa nga nagragsak da?
Ipos ko mamot. Hoy, da kayo nga umapapal ga tangsit. Pagberje mo talutiit mo, kanta ka amay maysan, awam mo umayat nga umay. Di no dadduma, di gamin panangkita ti dadduma, ag-reflect, no anya di unag mo. Iso ano ti makitkitam kinikabsat mo kamadi, something wrong inside. Adda madina. Kita ko madyagassawa. Nagkamali di may isa, babae or lalaki, no tinakamulan ke kinatangsitan sakit tinakamon, ura ikarkarigatan di may isa ti agbaliw narigat. Taapaya, sino ti mang blablak di puso. Haan nga di aramid di nakabasol ti ura agbalbaliw narigat. Apaya, isino mang blablak di puso. Adda na imula atangsit. Ngam na adda kinapakumbaba, nayunan na ti pamakawan, maurnos dayta. Timang black dadtoy. Iso nga rod nga no daddo man, adda nakita mo ka, imagine na adda makitkitam ka, mairita ka. Something wrong. No adda katrabahoam ka, agkatawa ka, masaktan ka. Kunana ka, imbes nga makipagkatawa ka, tangsit dayay, punasem, ikatem, warwarem, bigbigam, kas pangarigang kuma, tapno agbaliw dayay pusom, umuna, anya dayay kinapakumbaba, anya ti kinapakumbaba, no bigbigam, anang runa, itinadyusan nga panagbiag tayo, no bigbigam, nga kukwa amin ni Apo Diyos, kaawan ti kukwa tayo, day tagrasya nga naawat mo, no naparaburang ka, damor nga parabor, damor nga agpakpakumbaba, haan nga misuse of talent, treasure, and whatsoever, isot mang patangsit king ka. No pinaraburan na kati adal ka, napagasatan ka, damor nga agpakumbaba ka. No misuse of education, ay apo, kabutang tilubong, position, nanikan na kati position, bigbigam nga regalo na. Kinapakumbaba dayta. Iso nga no bigbigan tayo amin, apay gamin nga aglulwalo ka. Saludsod, apay nga aglulwalo ka. Hanyo tultuladin ati, luwalo di pariseyo nga dinilaw ni Apo Jesus. Nga anya ti kunana, ingato na ti imanan, agyaman ak Apo ta, haanak nga kaslakin ni kaabay ko. Kunana, malagip yun dahil nga Biblia, ani papasit-imbagan ni Apo Jesus. Hadda makalagip awan, anya ti kunana ingato na ti ima na agyaman nak Apo, tahanak nga kasladay ti kaabay ko, agtatay tingak, agpaspas tingak, awan ti masaksaktak, awan sinasaur ko, di di kaabay na nagparintumang, di na pa'y maiyangad di ulo na, pakawanan nak Apo, managbasol, kunana, kakuna ni Apo Jesus, sino ti dinangag ti Diyos ti kararag na, day di nakaparintumang, haan nga di mangipaspasin dayaw, natangsit ti puso na. Apay nga agparintumang tayo, apay nga umay ti agkorno, ngamin bigbigbigan tayo, nga amin adda ti Diyos, ana nga tungem da tayo. Umar-araraw ti bendisyon ken grasya na, kunana di opening prayer tayo. Apo, no awan ti panulong mo, saan kami nga makapagserbi, anapod no king ka. Iso nga no, dayta pa nagserbim, dayta trabahom, dayta pa nakilangan mo ti tattao, nohaan nga guided by the grace of God, nohaan nga babaan ti panulong ti Diyos, baka bukod mo nga panulong. Iso di personalom amin at trabahom, panangidaulom, kasla si kalatan, haamutan nga naggapukin ni Apo Diyos, misuse of power, misuse of position, misuse of talent. Kinatangsit mo laeng dayjay. Isugarod nga umay tayo, umararaw kin ni Apo Diyos, tanapakumbaba tayo, agpakumbaba di puso nga dumawdawat ti grasya na. Kagaputan na ba napakumbaba tayo, haam mo ang trabaho dito'y lubong, timang husos gakin ni kabsa mo, haan? Nanipod na iyanak ka, tila birbirokam ka, ala, judgmental tamatam. Ala, agberbirok timadi. Hadda nga taragsak tayo no kasjay. Awan. Nya kuna na di salmo responsoryo.
Nawampay makalagip niya ko nanay Salmo responsoryo nagbasa. Kita madamo may isa nga na nakaikabisa di sa pila naabak akagawad mo. Nya ti kunana ken kaapo at datal na ti. Namuyo mo gayam. Nohaan mo nga bukbukudan, nohaan nga dagitay pagkamaliti daddo matikit kita, nohaan mo nga personal intimission mo, no isubmit mo aming kingkwana, uray pa no kas ano kagulo ti lubong, kas ano ti bomba, ti kalaban iti lubong mo, addatal na iti puso, iso ti mang pagtal na kada tayo. Taapaya, namnamaen tayo, nga by His grace, iti grasya na, makapagserbi tayo latta asipupudno. No adda grasya na kada tayo, kunana nga rod ko na awan panulong mo, kunana di opening prayer tayo, hang kami makapagserbi asipupudno. Iso nga no awan ti grasya na, nubukbukudam day jay pa nagserbim, awang grasya ni Apo Diyos, iso day jay, awan tal na ti puso. Ura inyo mapaspasamak, no adda ni Apo Diyos kada tayo, adda tal na ti puso, ang rebyon tayo, umuna, kinapakumbaba. Nubigbigan tayo, nga kukwa amin ti Diyos, simbolo ti kinapakumbaba. No mabigbig mo, tilaing ti tunggal maysa, kinapakumbaba. No tikit kitaem, kabukbukudam, tikit kitaem kakamali ti dadduma, kinatangsit dayta. No ibagamon nga tinagikwamon ti misyon nga inted ni Apo Diyos king ka, kinatangsit dayta. Kitaan nyo, kunana, tingita, si asino man ang mangitanok ti bagina, maipababanto. Padasem ti agpangato. La agpos kayo, tumangsit kayo, kitaan nyo, nagado ti mangso dal kanyayo. Ngam no agpakumbaba kayo, ado ti mangitanok kada kayo. Si asino man nga mangipakumbaba ti bagina, maitanok to kunana. Kunana jay beatitudes, jay panursuro ni Apo Esos, nagasat ti tao anapakumbaba ti panagpuspusan na takukwa na ti pagarian ti langit. Kukwa na ti pagarian ti nagtanok nga sao. Kano adda humility tapusom na adda kinapakumbaba tapusom kukwa mon ti pagarian ti langit. No mariinam ti kinapakumbaba agparintuman ka nga umararaw ken kuana adda pamakawan ken ni kabsat mo kukam ti pagarian ti langit. Ngam no natangsit tapusom jak amon o sini akin pagarian ti kukwamon. Nga ngatom takiday mon. Pagtubwom ta sara mon. Pagtubwom ta ipos mon. Nagulo a puso daytan. Hala kakabsat awis ni Apo Jesus kada tayo. Awam mati mabalbalinan tayo no awan ti grasya ti Diyos. Awam mati kabailan tayo no awan ti grasya ti Diyos. Amin amin kukwa na. No mabigbig mo dayta kinapakumbaba daytan. Luay padoyak-yak tayo iti mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, ana marsuay ti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo ni Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao di ti napaypayso a Diyos, naiyanak saan a naparswa, Diyos sa kasmatlaeng iti ama, gatgapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog a naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria iti pannakabalin ti Espiritu Santo ket nagbalin a tao kas tamet ana ilansa iti krus gapo kada tayo idi panagturay ni Poncio Pilato nagtutuok ket naitanem nagungar iti maykatlo nga aldaw kas palawagen dagiti nasantuan a surat imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao di ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak.
ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia may maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat ammo ti Dios ti panunot tayo, ket ganna ti pateg tayo, no anya ti adda kada tayo, saan ano anya ti agparang kada tayo. Agdawat tayo ken kuana iti kinapudno, ken napaypayso a kinapakumbaba, ket kuna tayong agkararag, Apo denggem ti kararag mi. Agpaay iti simbaan, datayo tattaw ti Diyos. Tapno agbalin tayo silaw ni Kristo iti lubong, ken mangiwaragawag ti mensahe na ti kinapudno, ken ti ayat iti pagsasao iti agdama panawen. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay karigiti mangiturturong ti gobyerno tayo, tapno maamiris da dagiti pagpatinggaan da. Lipaten da dagiti ababa a panirigan ti panagserbi, ket iturong da dagiti ganwat da para iti pagsayaatan ti kaadwan. Kumararag tayo ti Apo. Agpaay kadagiti napakumbaba gapu ti kinapanglaw, makipagragsak da kumaken Kristo ang nagpakumbaba iti ipapatay na iti krus. Kumararag tayo ti Apo. Agpaay kada tayo nga da ditoy, isardeng tay kumadag iti kina managin kukuna tayo kas karigiti pariseyo, ket ipakita tayo tinapudpudno a kinasya sino tayo. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay karigiti minatay tayo, alain kumaidan ti Apo, itagnanayong alawag ken ragsak na. Kumararag tayo ti Apo. Agulimat tayo tayo matdawaten ti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adi mawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo denggam ti kararag mi, o Diyos nga amami, kedngan na kami saan adagiti makita iti ruar, ngem ti kinapudno ti puso ken rek nami, isuro na kami tinapudno abagimi, ken ka ken itipadami a tao, dawatin mi daytoy, gapo ken Kristo nga Apo mi. Idatun miken ka, Apo, sagsagot mi numo, pagyaman miken ka managparabur nga Ama. Awatem pasantuem ida, daytoy tinapay pasantuem kuma, ken daytoy arak ngay taidatun miken ka, ket sa pala kung matamay kariday ti padaya, apang supapakmit kinadungom o Ama, daytoy tinapay pasantuem kuma, ken daytoy arak ngay taidatun miken ka,
Kitsa paila kuma tamay kariday ti padaya. Apang supapakmit kinadungom o ama. Idatun miken ka apo. Ragragsak mi nga anak mo. Pagyaman miken ka managparabur nga ama. Awatim pasantuem ida. Daytoy tinapay pasantuem kuma. Ken daytoy arak ngay taidatun miken ka. Kitsa paila kuma tamay kariday ti padaya. Apang supapakmit kinadungom mo ama. Daytoy tinapay pasantuem kuma. Ken daytoy arak ngay taidatun miken ka. Kitsa paila kuma tamay kariday ti padaya. Apang supapakmit kinadungom mo ama. Kumararag tayo kakabsatap na datayo, ken dagiti adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Iya po o atin nakamadag ito daton kadagita imam. Ket may pay pakaidaydayawon ken pakaigloryaan tinagana. Ken kasamit ti pagimbagan tayo ken ti kadagupan ti santuan nga iglesia. Makaayayo kadken kaapo, dayti panagsakripisyo mi, agbalin ko mga ubog a paggapuan ta kaasim kada kami gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Sa kumamit Itag-ayo dagita puspuso yo. dadan stag ay ti apo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. May karigit trumbeng. Pudnoon ay ama ikari katrumbeng anong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi babaan ti panakayanak na. Pinukaw na ti basol mi babaan ti panagtutuok na. Impaay na ti dalan ti agnanayon na panakaisalakan. Babaan ti panagungar na. Ket inlukat na dagiti ruangan ti langit. Idi immuli kan ka nga amana. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos. Ket ikantami ti imno ti panakaidaydayaw mo. Ket konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Dios dagiti amina parswa. Ti langit ken naganap nuda, iti pakaidaydayawam. Husana, Husana, Husana iti kangatuan. Madaydayaw ti umay, iti naganti Apo. Husana, Husana, Husana iti kangatuan. Husana iti kangatuan. Husana, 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 Husana iti kangatuan.
Tungod noon ay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawaten mingarod, ti paay mo ta espiritum, amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ti paay mo ida, kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayo na tulag, iso ang maibuyat to ang maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy, akalis uminom kami. Iparangarang mi, ti ipapatay mo. O Apo, aging kay ti hiyaay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, taympaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan, laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to kenenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga, makikadwa kam tukad met kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Alleluia, Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Mangingatat sa dilangit, maraydayaw kumatilagan mo, dumpeng
tungpal kuma tinakim mo dito'y nagakas sa dilangit ken dito'y nagakas sa dilangit item kanakam tiyan daw ito'y ikanen miti pati na yung aldaw pakawanem dagiti basbasulmi akasmet pamakawan mi ti basul dagiti nakabasul kada kami tinakammet baybayan nauman nugot iti sulhisong keti salakat nakam etidakes. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi ken iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Ukwam ti turay, ti panakabalin kendayaw, iti ang nanayon na din, tuwag sarday. O Apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba kinapnon ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Cordero ti Diyos, amang punas basbasul ti lubong. Apo mga asika, Cordero ti Diyos, amang punas basbasul ti lubong. Apo mga asika, Cordero ti Diyos, amang punas basbasul ti lubong. Item kada kam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari nga may kakanya, ngam ti may sala nga sa mapaimbagton ti kararo.
sika ti bilig mi, Apo sika ti silaw mi, di kamay karing agserbi, Apo sika ti kamang mi. Kas may sabanga, di namili na ramit ti daga, kasta tayong agserbit niya po narukup narasinan mo. Apo sika ti bilig mi, Apo sika ti silaw mi, di kamay kari ngagserbi, Apo sika ti kamang mi. Ngem day tabanga, numan pa'y naramit ti daga, no palubusan ti Diyos, grasya na di maibus di banga, agbali na bagnos. Apo sika ti bilig mi, Apo sika ti silaw mi, di kamay kari ngagserbi, Apo sika ti kamang mi. Kas may sabanga, di namili na ramit ti daga, kasta tayong agserbi ti Apo narukup narasinan mo. Apo sika ti bilig mi, Apo sika ti silaw mi, di kamay kari ngagserbi, Apo sika ti kamang mi. Mangadakin ka po, itieb kas ko, to'y arararaw ko. Itaasim kenayat mo, inakitalik, to'y asuko. Tumangadat ken ka po, itieb kas ko, to'y arararaw ko. Itaasim kenayat mo, inakitalik, to'y asuko. Naruto Diyos sa puken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala, kakat kibine nalain ka tarabayin, alain ka saranayin, tapno agtalenay na bukod nulayin.
Aruto Diyos sa puken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala, inkakat kibinen alain ka tarabayen, alain ka saranayen, tapno ang talenay na bukod mulain. Kumararag tayo. Tinaraunan na kamapo iti bagikan dara ni Kristo. Ituloy mo kat ti panangisalakan mo kada kami, kat ipan nakam iti ragsak nga inkarim. Gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit. Agdumog tayo, tawaten tayo, tinadaeg, apamindisyon. Bendisyonan na kay kumati Diyos, kat aywanan na kayo. Amen. Pagranyagan kumati Diyos, tilangan na kada kayo, kat kaasyan na kayo. Amen. Iparang kumati Diyos, tirupa na kada kayo, kat itad na kada kayo, ti kapyana. Amen. Ti pamindisyon, ti man nakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba, kat agbati kumangag nanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Nalpasin din na santuan amisa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Yaman tayo din. Agyaman tay kenagragsak tay, ti amin na paraburna. Biag nakitinten na, daraken amin na, sapay kumata intay amin kay kesati sidong na. Mangibunan na kitina